হ্যালো এভরিওয়ান, ওয়েলকাম টু মাই চ্যানেল। আজকের ভিডিওতে আমরা শিখব অর্থসহ 25টি প্রিপোজিশন এবং এর ব্যবহার। চলুন শুরু করি। অ্যাবিড বাই। অ্যাবিড বাই অর্থ মেনে চলা। ইউ শুড অ্যাবিড বাই দ্য রুলস। ইউ শুড অ্যাবিড বাই দ্য রুলস। অ্যাবাউন্ড উইথ। অ্যাবাউন্ড উইথ অর্থ প্রচুর পরিমাণে থাকা। The river abounds with fish. The river abounds with fish. Aim at. Aim at অর্থ লক্ষ্য করা। Education aims at making us liberal. Alarmed at. Alarmed at অর্থ আতঙ্কিত। We were alarmed at the news. We were alarmed at the news. Angry at. Angry at অর্থ কোনো বিষয়ে রাগান্বিত। We was angry at your conduct. We was angry at your conduct. Appear at. Appear at অর্থ পরীক্ষা দেওয়া। She will appear at the HSC examination this year. Care for. Care for অর্থ গ্রাহ্য করা। I do not care for you. I do not care for you. Agree with. Agree with অর্থ একমত হওয়া। I agree with you on this point. Asked for. Asked for অর্থ অনুরোধ করা। He asked me for help. He asked me for help. Beg for. Beg for অর্থ প্রার্থনা করা। He begged me for a loan. He begged me for a loan. Blush at. Blush at অর্থ লজ্জা পাওয়া। He blushed with shame at her own mistake. Belong to. Belong to অর্থ অধিকারে থাকা। This book belongs to me. This book belongs to me. Bent on. Bent on অর্থ ঝোঁক। He is bent on doing this. He is bent on doing this. Busy with. Busy with অর্থ ব্যস্ত। He is always busy with his business. He is always busy with his business. Come off. Come off অর্থ জন্মগ্রহণ করা। He comes of a noble family. He comes of a noble family. Comply with. Comply with অর্থ মেনে নেওয়া। I shall comply with your request. Control over. Control over অর্থ নিয়ন্ত্রণ। He has no control over his brother. Creep up. Creep up অর্থ বৃদ্ধি পাওয়া। Prices are creeping up again. Prices are creeping up again. Careless of. Careless of অর্থ উদাসীন। He is careless of his career. He is careless of his career. Close to. Close to অর্থ নিকটে। Her house is close to the park. Her house is close to the park. Boast of. Boast of অর্থ গর্ব করা। Do not boast of your wealth. Do not boast of your wealth. Aim at. Aim at অর্থ লক্ষ্য করা। He aimed his gun at the bird. He aimed his gun at the bird. Attach to.
অ্যাটাচ টু অর্থ জুড়ে দেওয়া। অ্যাটাচ দি স্লিপ টু লেটার। অ্যাটাচ দি স্লিপ টু লেটার। কেয়ারফুল অফ। কেয়ারফুল অফ অর্থ যত্নবান। হি ইজ কেয়ারফুল অফ হিজ মানি। হি ইজ কেয়ারফুল অফ হিজ মানি। কাউন্ট ফর। কাউন্ট ফর অর্থ গণ্য হওয়া। হিজ অ্যাডভাইস কাউন্টস ফর নাথিং। হিজ অ্যাডভাইস কাউন্টস ফর নাথিং।